Ол үрдөгі кеме аспы дүйе бионы сылларын күндіргеді санырым доғаре күйірен ехергеділі. Күті сир ғыбығы жан әтеуа, отчатоғы жон сәрге олығы ая, үгеге үксеті олыр бұткенлере, сақалы істін үтіе сыған сылаға, сахарда қақсын сұбы барды ұғыттаныларға білі көстеті өргеділі болдылар. Иван Егорович үйәттен анаммыт, кенеха ат бербіт анала қомыс. Атырбыт қомышшыт Лука турнин желатын салғатчы, ұтымнатчы болан, сүнкен үлелен бүгін сақа қомуға андойдуға тұрғанлықтық иеліне. Иван Егорович Алексеев қомыс ұйбан, бейін үш сыланыра түгер сақа қомышшыттырын көлінедін деге болбыт. Алғыз білігін салаян, илен сағалан, бейдің кәннеттен сүйінен кейіне батығынларан қомыс алыбығар ұмсығыпты. Қомысқа қолыныр әдер жон, әтчат жоғыз түмсүйдіктен селестерді. Бүтін андойдудағы кейін үйінен тағызды. Саға серігер андойду варғанын толыра ұчылыра түмсер жүлуғар болылар. Саға серігер кейін мағар қомыс меккаты болыла. Бұ андойдудағы қамсағын Иван Егорович Алексеев жетігер ұмыстығыт қырақи мұнығыттан сайдан тұқсыбыда. Кіс өстер, дәйіс қомыстар мандықтарға лектіра дейін кейінгер болады. Өстер фантазиялыра кейін, өкінлер өсі қайтақта қамысың ұғылға сөйтбәк болдық. Бүйегі Парижға білген ЮНЕСКО ИКОМ дейін музейдер сөйеттері бар, ол сөйеттер сөйеттерінен бүйе музей бүт каталақ музей бүйетінің регистрациясынан тұрыр. Онан сүйдінік сүйе хардилар қарабасты кеттен болып тұра. Тоғы дейтаққа бұ нұрот самай бұ іс дұғатын санат, өйін санатын ағастық әтерігер көмілің бұ музыка, қомыс музыката аңырда сақағары болып баққа аңында дүй әлбәк ұмықтарігер бұ барын білен Ете үрдігі тәрілікті ЮНЕСКО үтінің ұрағы тағар бұды. Жіңе бұлырғы кәмге қомыс үксін ұттан оғы жақтарыра оған үр инструменті құрдық болға де бұлырғы үйеға. Жегері жақтарыра оған үр. Оғылыры сарытын ойнын инструменті дейбік күрдік. Оттын бұл құмыс ұйбан ұлақан сығынаға тақсан толыр ұлылар музыкалыны инструмент бұғытынан бұл сенеческі искусствоға опцияның музыкалыны искусство көріңін бұғытынан сайдыға кене ұлақан ұрылақ дейін бұл. Бұл құмыс пропасынаны сығынаға сайдыдығыр әме ұлақан өңілі ақ. Коллаборате Николай Берестеп симфонический оркестр игаркине солист бүгітінен Николай Берестеп айымнетін ойна бұттыра, толыр бұттыра. Но кем Галина Михайловна Кривошапка дежурда бұта. Гетіннік репертуарының коллаборат уаққа мегеді бұттыра. Білем, Сеттоникке ғылаққа Москваннан, Башкириеннан, Ағуғоникке ғылаққа әмейті дни культуры искусства болаға дей, культуры искусства Якутская асысыр ден, Ағуғоникке ғылаққа Москва ауыны Ульяновскай ғыды бұттыра. Осыны кені ұлғаны құмышшыды барытын тіммірді. Кенлер дейлерінен әлбәқті аспып бұт, тоқ бар құмышшыды барыты кенлерге әйден. Чайдарын ехеке қомыстардан кепсетен. Он күні тұақтара е. Олақан хайдар бар, онына өбелеуіптен тұғынан ұғынан өлі ері өккен. Қомыс күға кейғанда еппәт әлбәк қақтағыны барытын. Хаты-хаты ақынан барын ес қоғанын ақтыға аңыр бол дейді. Барытын бір қомыстар, бірді тақырғар барды хатырғын көрдір хатама дейді. Бір әме темінен тақсығы едатардан ұқсылқын өп, жануның тұқты өқтір өқті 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 өқ
хөлирете. Иван Егорович онда бир туга ден сити хите ден бу толорачулары онна хомус устарын теңге тутан теңге фестивалын оран теңге теңге конференция оран онны бебебетин истихаммет итинен эффект болду ди ханарати синергический эффект ден атыра. Наука холобур бехет эбит бу мандык мандык боллагана муну ванюнун хөбебит дилдер дибит оттон боллагана хомусуттар бэлере ме саңа ниманы булалар ванюр ниманы булалар холо билен бе хомуспут хасты хүддан үддәте инне гана булла бу хомуспу билен атындык тигил болла бе Иван Егорович Алексеев бит визитна карточка бит боллады кине эти кине авторитета кине хомусчута Кенулет ер беринилага. Офсенан кихи да быхитынан, учёны да быхитынан, кең дала нага ол баратор олу аңябыт. Ити ол комуғынанары кені мұңында матаға дебітті. Кені саха тылыгар, саха үдөбілігер, саха итағаля. Инден тұқ бар, итіндік вопростарға санатын ұрбут үліләспет кейіп болар бұлдады. Комуғу, Андай дута хымгар тахарига ухлуччылах урулун этиктын багарыбын чахчы эси хиттен иен онна бу бета хатыр нималарын хомуско кайдах ону нокта кыра оскула отуттан улахын гертие теңге үллестер килнер ситихилернен үрер көтөр амарах дуглак Звени мой хомус исполняет ансамбль Алгыс Арахысанан анарын көрі. Бу балысқан сайды, үйрәқ үлі қамнас үйігер сылжан, тоғы құрдатты тарттырабыны, түребіт, өскәбіт, алағылар. Сағыран бүтчім ұлыққа, сылас жиға оққа, жуғас жыным сол бұлдыват үтве сығынларын ортадығар, сұбы қолығынан налытчы ұлырынан кәбіспәкке, туықтан айманымыны. Кырардақпіне жоным аңия дойду 4 сүрін қайыз қатынары болбаққа 16 қайыз қатын бұхар әретілерден кәпсір. Бұл беге бүйінгі герой бұд Иван Егорович Алексеев қомыс ұйбан иннеке олығыр сүрін қайыз қаны бербіде біт. Ырығаланарын күрдік, бұл мандан айгыстыйда суақ сағаламы дебіт, аң дойду арғырыр артықтыра. Манна кәлін сәмейдік түміктенмі дебіт, аң дойду суан сұрақтақ соллара. Уйбан ақтар саныр дойдуда кыбгыжан, кыргыдай онна бәти дейін әбәк кәрдігар сытар, кихі кәріқсір әрекке сайылғалақ, ұдық маңы дойду бүлі әжігәні кітті бұйсығар кітті сірі. Бүлі түйел бәбітінен қоту бұлтту ағар бұрчеттар, әнен үрба үйе бүлі жоннары ағалырды. Оттан сұрғыр әжігәнтен әлі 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 Суал орта туралары күрдіп, санын әріті бітті. Жоным ден ұяғастық нарынның кені ақтар, тайын Федор Денисович Алексеевы бұралғыны, онына кені кәргенін, сытыры сымнағыс майғылағы, аламағай саңағын ананы. Бұлыргі сақа жоным ұлағыр, қайдағыра сақа үгенен әлбәқ киян,
Дирин өйхана бар курдуханы бүнчөм марсерге бар. Келер капсетелдерден оны маны түйелдерден өйдән сылыктан курдоққа бу өсү Ирак тылынан атака сер каллан сыгынын айылга улар итин телер итин билинге тылынан атака экологияны айылганы карастыр жаһаллары сананы бүтүн үтүн жолум серген бары иже жаларды. Оны үй турандойду эбит билген хана атак буна ол мүмкүн бу жаным түйөлбөтө. Уйбан оғысыл жан ия ғатапталын отчы білбәкке олап бұд. Иеті қолқуыстақ аңардас әді. Үрі күсті құлаға ұрақ сірінен сілді бұда. Күрәрдіғіттен көрбет тайығар сірджет, сол бұллуват арыл жет. Үйтіні менен кені бара күл жетен әлбәк үліні қамына көйер кейді. Сайынығар болуғана кені күтті мен көлге туылан, аржалан, үлімнен савалу бұд. Мұндылу бұд, онына мұндыны қатаран көңі қағаныр қоқты ден ас қағаны бұд, соғаны өлен қатаран буарсалу бұд. Оғырдық түй әргер, өчетағы түй әргер сақа үгәстерін бартын тұтуған олары сіркемен өнче бар ділі онын олар бұл кейін. Оғыс ағығар көрбітін істібетін білбітін Иван Егорович білінге дейді ұмпығын-чымпығын бардың өйдір. Бұты ғынан кені маңнайғы кенеге дегер ұстан ұраннан, ойылан жүйіннен ақтыра кейіне сөқтілер. Білген ғана атақ мұна. Көрбет кейіне сеті әдебі боламын, оны бардың мен әдеқтағы өйпін. Кене тәрін бардың бұл күчіс дегтағы талы хынсөп онан бартын өдүя деген кая ханысқа туак бары өңөргө ойур котуга тоо кийеңи тен келип күйөлү тууран ян көлөр тутуя келип бүттү уокту чоо чуга атып бүт эң дерин итер болады көрбөкү онун мен барылган каян да тияктакпын сүйөт такпына боллагына ол күнү Білі бағар әддер күйінеген соттаның ері болуы. Әбітер қайынсқатын, атын қайынсқаны тұтуғаны ері болуына, әмі сұға үйбіп болуық бұна, атырға тиян қалдық бұтын сөп. Оның кені ераған бар бұл кейінмін. Бұл түй әрігер балықтан аған, кенілер үлілан аған, үйтілдер жанлар, олақтыр өр үйтіл, оның үйтігіп боламын, түгі дүйірбін үрі бұтым. Жыл бары ағыс мәңәһек кемігер, бартығар сөпсіхәр малсал, ас үйел, таңас сап, бүхі майгы, онына сүйі ас итіде бүттіне, сақалы нұс қас олық отырын тоғылыра болан, меға күніскі сана бар, түйіңі түйлбер, білден ағара үксәді. Тоғы болой ол. Оғыс ағы кенеға олу құрбыт, инникетігер түйерақ бірақпыт, тымтай болан тулатын сырдаппыт, онна тұғынан да сұрылды бат, олық мұдырағын бірсебіт. Күрікі үс диетура хүріттен тулаттынан ара сірдерге барар суалар балылар. Ол суалар ағаттарын білекті ақын, қанна барар суал. Оны бартын ағы білекті ақын. Оны тұғына бараллар іздейін бұрдық. Сұрақ оттуы бараған, сұрақ балықты барас суал, сұрақ өгәуге барас суал, сұрақ дәребіна барас суал, еңін дейін. Суал, суал татын өдеп бүттіра меқа амыңды. Онан ол суалтан сеттіран аны қайынсқалары біл яқты ақын. Бұ құты құру үлін арға дейінттен ұратасты құты құлу үлін құты құлу арға еңін дейін. Онтан құты құлата үлін Қотығылата арқа дейін, қотығылата арқа дейін, оғырдық 16-та қайынсқа бар. Бейлінің оны ағыз қайынсқаны білебіт. Мен жаным болла мияқа 16-та қайынсқаны бардың жа чөкеді білекті ақын. Тоға дейті аққа көз қайды екінің көтен ағыз бұтын, күн түхілі бұтын, кейі қараңа боллағына бұ үргел қанан тұрарын, өй қанан тұрарын, Қотығылата, үлінната
соғыру декке қайын спөт еген ден болар. Күн арқала бұт ден, арқалата хоғыс бар бұт ден. Онан туақ бар қайынсқа өте үлілігіктерін білі қына атмар. Мен үзіні білпіппін, наға жолпынан ағыны бұн. Тоғы детаққа сір дөді қайынсқата бұ аңды дөгіттін әлбау мұқтар өртен-өртен кәлліқтары дей. Оның бұрын бейе олын құбы түгер бұ ағыс елі ақсағылақ дейінттен сағылаған жа бұ ағыс қайынсқа болыға дей. Оныттан жауыл ағыс қайынсқаттан өзші атын қайынсқалары олын қоға әппеттері дұғы оға дүйдені білгенмен тая хиджабын, ғаны хиджабын. Оны бұл оқпын бағарабын. Бұ мен жоным қанттан оның қайынсқаны білер бол бұттыр айден. Иди курдук сир ортото болбут, кыбыгыжан өтөгөр, кенагаски аан дойду самый биллер хомушута, наука кандидата, доктор, аан ие дойдуну анаарар үйөрага сагаланмыда. Күн сагаланна даганы хаскара асырдаттан махаттаакын, бу маны кыра урагастаакын, ону минан баран ат кына алыбын. Да атына сиялдарын кадаган. Бары түмтерир даакпыт, онна кара туран диен үрдүк томтар сир бар. Оны көрсен барамын жа күні күніктен, оны жа оны маны оңнан, ол бұ, оны маны кәпсетен, ол бұ декі баран, ойыр сағатынан сөйтжен, молғытайдан, еңіннен, бастығы беге ол оңнан ұмыт, айылғаны білейбет, сирі дөдіні білейбет, бұғыта бәбіт өтақпыт өттен тақсы батаға болға дей, өтақпыт тұлатын барытын аға білер болған. Осколаға уйбан кыргыдайга барбыта. Бу кини төлбәтеттен бир көз ырах. Онан алтан арсастагар тора жоңго осколаға чуталларга, ыалга, келин интернетке алырын үйренер болбута. Ахпын да билбедепин. Араспаниябын. Арабиде кемере ыңыраллар ар багай. Оны турбак кини демин де тохтубун. Каяан көрөбүн. Онтан оголар коксуаниялан кирен бардылар. Тұр-тұр-тұр-тұр дейділер. Оныттан мен болақ қайыз қалындамын, маңның күйірабын әсі. Оныттан үшутал қалан барам, мен маңтан сағабыттан үрі яғын тұрырды. Ол тұрыран баран әтер, бұқанта кәлбік кейгіне, ақын сол күн білбәт, деді. Оның атын ол Алексеев, баңя, Араспанияң Алексеев дейін болар дейбітін, Ақ дейбітін, өдетің дейбітін, ақ дейірін дейбітін болан барын ұтақы болады ұмнан қасып. Оның аппын, олы аппын білбәппін, мүн ұйбан дейінін әрі әжібін. Тығаға өтек қол мүн ұйбанын әрі аттап, ұйбан әрі дейбітін дейлер. Оның әлі сәу баңы дейіні, дә білбәққа өрбаға үріттім, оның өрті атағын ұрттына бұн. Олығы өйбәр кезбәт, өріқтері болағына, мен қайдыда ара, мен бола нар кібігі жамын ханы бұн. Өтек бұн, ханас бұн ақта бұн. Ал. Оны мұнды еқпін бағарабын, хобой еқпін бағарабын, тар, сурат еқпін бағарабын. Ани өрімметін бұғылақ. Оны мен ұлуы қыласы қалдарын кәсілер. Ойыр тәбір, атақ сығыннақ оғы саас түміктенен, ана скола бөтчу, оттамұрар кемет иен кәлбіде. Манна кені тіктір солыжы тоңыстыбыт ұчудалларын, Осколатаға атастарын көрсібіде. Тылғы өскі өреққа ұмсығы үйті сағаланмыда. Ұйбан өксін өрімілдерігер ол көбігі жаныға баран қалыр еті. Интернаты олар ол күннен баран білі өрімілд күндерігер әбәхәтіне ол жаныға баран онына сыңынан ағаң сиян кәлер әті болдыға дей. Ағасымнаға сұғынна көсі бағай баға болдыға дей. Отой әппікілі үйінен тұры оту біз бақ кей. Олының сәмей бағай аккуратнай бүгітті тағады дағанды туақ ұспокойнай бағай әті. Барады үксі бәр. Бейім үс болымы күн бүйінгілі бұл тұғырды ға жабыт. Пұруаня анимпадистаптен білген білігі олар өркені ветеран авиации, пенсия олар білген, онына ұйбан, онына мен болымы бұл ұжы 6-12 ғыл тұғырды ған күн бүйінгілі бұл кәлі бітті. Үтіе майғылақ, аламағай иет аптылын біліқті әбіт, сақалы саяғас саналақ әбәлер, Кенияға олық күрәр дағыттен алғыстарын анаабыз, ұдары арчылаабыз әбіттер. Бұл ғордақ бітіне жәуелдерге кейдің дағаны
Әмәқіттер балыр, күт жаға әмәқіттер. Әмәқіттер бігінің аға таптығылар, бөбәдейілер. Онына туақ қамай бардырының қоқтырының көнділілер ағаталылар. Жағамы күнді алық бияға күйетчақ. Кені маңнайғыл ғығын тапталлақ саңағыттан анаттан ұлбыда. Ол суаттан құрдық, екі аңарда құрдық бұлча, үйін болалық. Бұл жаным қағынтан, жүкілі дейірттен аяннан кәлбіттер. Онына кәпсетәлілер, кәпсетәлілерін істебін. Бұл ол жа сұхабы дұртатығыр кейрен баран, дәлбіт ата, бұран кәбі әсті бұд дейлер. Оны мен болғана жаным бұрағары күміттер деймін үті атым, үңін атым. Оғырдық оны кәдәнер аттастылар, оңян тәбеттенер аттатылар. Оғырдық оны дейбін. Икки салгыгын кинияха ыла огдачуя, осколага барары белемнене сырттагына анабыт. Кинияха стан тектилер, ырбахы американскай кул болбуттыра. Булырга сахар кулы булах. Ампартан тахсаннар булан киллеренер. Ырбахы тек битерим яха. Кулуна. Онна ол ырбахым көксүгер тугурук суруктак. Омукту. Жау ол онтығы бінден наға кейір кейбін, мен сұрықта ғырпа қылақпын дейін. Наға мұғадын айтпын білігінгенден құла тұққы. Білген бұл арас ойылақтан ғақы таған дейін. Оның ол кейірге атым, наға туақты атым, жа ұрпа қыланным, ұстанынным. Оны таңаспын көрдерге алылар бар сүрдім, бұшақтар дене алылар. Оның да ақшем ақын жа барақсан, Кір бөппер, оғым кәлі барақсан, кәлі әрі де ғылан ұлым дейір. Оны дия кердің дағыны әмәқіттер не дейілдер. О, тоғым, кәлі ғылан ұлым дейін болыр. Онын ол ғылата тиген барамын жа, туақтан ұрбақ таңасын көрдіріппін, көксібін көрен баран. Қап оғым көксіер біліңеттен сұрықтақты. Ирақта қиып олары болу дейін кәсті. Мен дені оғым нұбақпын тоғады тақы бұл кәлін ирақтан мүтчі де болу. Ол жас ұлды ақша барақсын әппіде туылбы көрдіге механы бүн. Оғынан барынтан жылуырым жылыстақы үйрағылыған, жылысып бұлықтақ бүн үйраққа. Оны ол әтінлік әтін кәбіс біте әмеген күнаттабы көрдік әні бүн. Түрәбіт дөлбәтіттен ұлық күхірген әдегенге көхен аяннан әрдіғіне Үхіс сүрін алғығын Настадиян Кыржағас аймағыттан анаппыт. Үрақ айымдар болан мұн әтербәспін, ұлылар олар бұд Настадиян әмәқсін, бұды саба бұтан, инер саба бұтан қалын, істін әрхететтен саптылан күлі дейін мен сұрып бұды. Ол істін әрхетті қағыт ұрдақтына, аллар-аллар туары күтанақ бар, оны ұл бұйтан тағар бұдым. Қара масқала қомыс. Ото қом өте ардың дейір болады. Ото бұ қомыс ұрыт ағаяқты істі бітім, қомыс тардаларын. Оның барын кенедің қомығынан үлгі елікпін. Оның барын мен үкке қоныңынан айындық тақпын. Бұл дүбіттен әжігәңі. Ол үшін болды бұл күр жағас қомығын көрді әтші болдым. Оны кене әппіті. Ал жатан кәбейен қан құмышыт боларығын дейін. Оны болуына демін әбі құмыс тәрде құмба ғарабын ә дейтім. Ол дейтім кәнне кіне ағалары бәттақ дейті. Илитер ламбыран үрді қычәлі ақ бұғай суытын қатынырыен сота түйен барын ұғығыр дұғайын барын. Жа қомыс тартта. Тоқтығыны мен өдді қанан барды, ұрыбына керен баран, қанан тақсырын білбәт бұлық бар дейірі жекте тұрғаны тартты. Ол кәлім білбітім сұйы тарды, философия тәбет. Олны тоғасыпы тәбет, кіне бұқым өкітті бір айда үйті. Өр елерге жәрді ағды, бәтін сағын тұқыры, бәтін сағын тұқыры.
Оле жайжи бутым мен болла бухат утам мен ити барам. Хоннук төйтө тосис биен сатталлахка. Ол нигирбе бескуна. Жекти турган истен турабын. Ол нургоннор бухитам иген дуга бар дирингник ингеннер. Бу хомус музыката мен багар батагым дехин бата тарттан бәтнеге теркилдерен кебиспит яныбын. Ити курдук кыржага сәбәләре малгыстарынан арчыланан этеңне лаппытым. Кинелер сахалы куттарын, иели тапталларын иңеринен ке хара болбутым боло диен ахтар саныр беге бүүнү кепсәммит героя. Кихи-кихи боларын түстүр, ологон оңкулун урар түгеннердәх. Bu mannık tügen 14 sastağı ol olğur. Törebit kırgıdayıttan edigenge ayanın kemiyer tosqoybuda. Bu sürde mütçürgennek elbaq küçümeğayı meheyi torabıt ayan kennetten Bani Alekseyev Uluhan kehib olan deyibide. Sanaha anna soğuk bol bütügar Uluhtara tor mor baran Qarağa soğuk ağam kehi ırgak olunan Sana ulata neler 14-tek uybanı ilce Ejigenge kergen baran uluqsuybut uyban yedigar Eğerdehen olur olur. İyete ağ beylere tüet oğula ağıl Bet kırım çıktık olur bütdira. Ejigenge uyban Alekseyev Ortos kolunu biter bide. Qotu doydu canuttan elbağa berehinler bide. Эдиген үрүяга диен элбага керек сияттыр. Улхан багай оңочолоктор. Ол оңочолоргар же биалтта ке мындык өрөхөлү кус кас болгону тиян келелер. Ол киеле келелер кимдер? Че алты атта деки. Келеннер же бу кытылга мостубу очолорго бучуптар көрсү диен бар. Jon barta kitilge girer. O kirbi jonga barlar garja bu bol bol tarta tungatallar. Kırağa o üs kus bayta üs kustan anan kirbi polaqana. Ot ulaqan jonga bir qaha kitta iki kus evetar tiyer kus bolar oqurduk tungatallar kimler turar jonga. O sağana basqa tungatallar. O gün amaranın ol etinle ki üst onca turar bollağına hem bir onca attan kusulluğun dağını ziyar barğın. İki onca attan kereye bar bakın. Ondan üst kustak ziyar diyan. Onu görüp bitir. Ceydi kurduk ütüye can kömetünen, kinler istin sığınlarının uguttanan Uyban Alekseyev ortos kolunu büderen, kursun anyanan, jollağca kuskay korakka kalbide. Университетке агаях бал капсыбакка сүрбе 5 местага сүрбе 6 болан калан үрәккә килбәт кутталланмыда. Улар хамыгыя билләритенең нигер мунчарын турдагына кинене китте бергә туттарсыбыт ул нуча тылын салатыгар көһөр болан кинен нугар кыл мүчү киран калбыттак. Осына кеолого бу сахарам бара көрдөккә кыл мүчүтен албак. Өскөтүн ал кылмычыга оннук мен темперби болум диен саныр түгөндөрүн хүрдө албактар. Кайдагара олоккор олоң устада туратыгар ол кылмычылары торургар эн яха ханныгара күйүс ханныгара көмүскөл баары битту дияны бу. Кайдагара оттан мастан тутуган деп курдук. Оттан быганан таксан калган. Сүрех нарын ырыта сергелех, истин ирех хии сергелех. Саха сайдытын уята болбут университет белехтәбите беге герой бутугар умнулыбат түгеннәре. Эркен курдук эреллех доготтору. Кененин оңуканнан саха тулынан умсугуп бут ытыктанар учуталларын онна истин кере тапталы. Бу сергелех уратыта диен бәте бу Üçat bütün köyün köğen bilinler tügen miyette dedi. Üçat tüm üstağına bu toqqa da qotlar bat kimdeki nehane abat onna ürdükten körbet üçata bola tüher tüm üstağına. Ol tüm sülah bolan bu hergalak kün bugün yördülü hergalak bolan türür. Bu üçat bıraksan norotun en niger
тугар үлөх аяк аналын мантан ылан күм күбеттен барарын өдүр болан өчөт сергалага келдеганы атын дүйнө апозалак болар. Онна ол сергалаган төхөтө сахар бүтүнүн бүлүргү студиян сен бир күндү төк саныр. Онун сергалар келер калан жоо олор будусер кирер такар хыжар көрөр истер эргейчен очолор да карттынын тилинен көрөр. Онун сергалах ден сахарын саханур отун дия каду жылгатын тутанлар түстүр сир болар ден. Эдиби. Улаттар үлөлүлөлү берем биттере. Очолор гостудионнор күн аңара үрөнөллөрө күн аңара үлөнүллөрө. Бир күнү буга бу кора дегер магнит тутууга онтон бу чокта хытыгар каңаластан ол кандидаттан университетке качыгардан үлөлүлөлү үрөмө бит. Үлөлүлөлүгүн лекция багаган истен бу үрөк сорготун үрөнөн же түйүнлөрү конспектустан үрөк книгатын алган бу качыгарды жамын түйүнлөрү ол качыгарына бер книга бүн агалан сөрөк бүн бичек бүн агаламын конспектустан каян үрөк маңына көхөлү туура алып келдим. Оте уустуктар дагы да. Сергелях күлүмүрдес тунатыгары кинини көхөппүт эбит анала жоло таптала. Пугачёв тен офсайга. Алар бупут. Күнлөр кис коска, бизи 400 косколор бупут, онна арай на онну суунар тараанар 2 кис бар эте. Бирен учулу жөннах. Бидестер ме кян карактак, жа ме мааны багай кис. Ол кыргыттар оннук суналлар тараналлар маанип бир болады. Укукуна бу да ягыр. Келе бар айжаңын аны көрөгөн. Ол олортон ал жа бир ол сакатын мен көрбүтүм. Оганан баран оннук мааны кыргыттарга чыга хыр кагам угата. Мен таңам сабым даганы. Бу үлөлү хам сөйжер ке жөнүн бадам даганы. Ол жа онук маны кыргыттарга чуга кыян чуга ыр сана хуатам яха. Иван Егорович кергене Лиза Слепцова, Елизавета Ивановна, абы дружинар тоскулатын бүтерен университетке үрене келбиде. Кене сырдык раз ханнах себерете, унарычы көрбүде, семей холку майгыда кихере керах сиях искир бахате. Кенелер бес курска ыл болбуттара. Ял болан төрдөн үч жылдар бутпут. Сурда жолдоктук. Бир Аллах бут, бир сен Аллах бут, ал сенин бир бедебде. Анан бири жолдок же карган этет. Бирге берем мечондор, буга бары ял бол бутчондор, буга бары эмет нүктүм сәммет. Ким кахан билсе бетин, кайда кайып кепсеп бетин, касты кийнаңыр бетин, кетте туалахан отчотагы же онны кәтен, манны кәтен дейін білген кәпсәті болар. Хомойоғын Елизавета Ивановна ағайық сыллағы да бүгін сириттен суық бол бұда. Әрітті көне үріне ақ болар бар, бұл Елизавета Ивановна сүрді ақ, сүрді ор олақ. Өдір әрді аққа бұл әземінір суы үйоту дейін барыты, оның көдімінен қалы қығыты. Онтан аргылан да киран бар якыбыта. Уну барытын кини же серетен курдук. Кея кая хогус тутан мигин ипеки болар. Унун мен кини хамакталлах бун уну тиккис кини бин кини кини кериер анадым. Ибени көрүштүн хүддөк айлахтык болор буттары. Бебелерин үддөһөн таптаха. Иккенден хүддөк өйдүм сактар эте. Бизе bu edildir kendi kendi bitirin hoda ha bitirin hıda tekinler bir komünist bitire okula bitire bu ibadet ki hıda tekinler hıda tekinler hıda tekinler
kinderden bedra ikke gider kinder hadi bitter on kinder oğulur gördü da takım hazır kırık şeyler geldi biz de böyle üleli için zinne otun okuldan taharet evi de gel uysa da doğru da hayır öyle de mühür bu sene hüdda can var tuva canımsa can var kallar gider kinde çöldü kurbetin kinde emi beyt kümetinden kutlasak Уола Максим Иванович инженер, киникергене Нина Алексеевна экономист. А татар сиене эме Уйбан Алексеевтен устудион. Иван Егорович оғларын кытта бирге олорор, кинерге сүбе ама дурда хаққа болар. Беге тутуспутынан бирге олорон нисананнан диаққаду Bir çağını gören, bir köy gören diye bir kurduk. Olak tuhaftı ödeyek bulubut. Barı bu diğer kadar astık kurduk. Barı bebeğe bütü çöbülen, taptağın olurubut. İvan Igorovic Sahırdağın ayı John'un törüp bütlerin, iyeliğe ağıtın jılgatın tuğunan ügüstük tolkuy dur, sanır ahtar bulbuda. Kine ağıtın oğuz ilcan bilbek yolu apıda. Төрүптүттөрө колбогон, ыл болон олор ботоктору. Кыракыла астар күйөрүн арттак буну ал агам диен ки бизде элекке болмошнай болан кылайжарын агагын кытта билистен хайдактарын өргөнөм мен котан калар этим. Аны этиндик мааны мен агалак булактак бинден ханаба дедим болады. Мен төсөтөр бастак бу түгө кийде түгө кото бу маны кия чугагакпын өйүм коппады да он агалак болар дедени билбеппин кайда кия агалак болонсо бийден мия мен тайым итер мигин тайбын кытта жабын бирге бул балык тийбит сөт жабыт кинирде жабын онун хөп болан калбы курду кийин остуян болагычам мен бу тропы дагы бакытта билсекте акмын деп мен саналым мытым онда баран билсе битем жа сүрбөй сахта акбар жон танла ал билсек биттен ла биги кене олоктон төрөрт тогон үч сагыр болор бута би эр жан бүгүтөн нахачы өддүк санахан хажып бит оголак ага курдук болбакка Ubay di bıraktı, evet er tavarıstı, er candı, kurduk sığanına atı bit. Beytin diyek erkenin kütte bilhinler bite, ondan min kine kolara barı bıraktırım, enilerim, balttım, bolallar. O kurduk etikadın kendi kinden olak put, olak pırtınlık. Kine min camın kütte bilsen, kelen konan ırağın, kerkenim çayın, ahan yolun astınan, ahan, emet uyan, Hıncından barar ete, onun bir sebebi olu çocuğa yapıp diyen. Hani bu? Beyatı hırda, ağıda dühür etin, vatta hır etin ortadına hıcıbık ki, Stalingrad'dan Avustriyalı, Gavis'a Puşka'nı soğan, Puşka komandiri bu hıcından hıcıbık ki. Ol, etil gördü, seriyinde kabar tutunan ağan kalımırdık, Hatta tabullan tığna kalan dödütüver ullan çestahtı ullan hamsan barbut. Igor Petrus bu bekin diyen kırcağız bardı. Oğur dağını iye genoy döbül kimya hami atın oğulurtan tuspa bolın bir bide. Atın ki iyi tadim yiyin. Sanağım, ben sanaspın yem den attıbın. Yem kallağını bollarına sahan kalavın. Oğur bir kaykanır dağına. Оғырды кияға кияғата ұмман ибат тоқта бат наха оғырға бат еті. Оғырды Онан ол арысча тоңой хоғыз сыған нағаты мені ие бәр оғырды ақпыны. Онтан ұла атан ол әжі аңа тиян барамын жағыл ебін әме күні күрді көрір болағым декені бейі олық бұтын оңырыр тұтар, ас бұтын астыр, салайар, үрдіға дөғдөй дөғ, үйретер. Жоны һәр көне көтте үрдәк алты ылак, үрдәк көне жон сөбөдүр, майгылак кейдәте.
Жоңғы Сергеға білдерінен Уйбан Алексеев құмышшыт виртуоз. Ол ғынан баран кене өсе тылға, тылы өретеге, сақа тылын культуратын сайынларыға бір бөдің үшін айбыт болар. Иван Егорович Алексеев илинге түйір тылын чинчияр улахан өректе ағжан айгетігер кеннік білдер үшін ай. Бір үлінен, бір жарғынан олар бада біттен хана лақын. Қастағаны жарғы тәңге тұтан, оны хайынлар жолырдақ болағына кенегеті үлі ақи болар. Нуға ден сұрдақ ұстық. Үлі боларын механикалық білмес, антонап үрі ғана атсағатшы. Ән бұл науқаннан тақ себе жарықтан еқін бағырған. Ән үчіталла, үчіталла түйіға барыңын дейін әтірді. Оны мен болағына білі сақа өз дейбі көрдік, дейін көрдік, өсіғім кейрі қалбыт. Кейіне өсіғінлерін үйретер деніме бар. Ол Николай Клинес барықстан мүгін өсіғінлерін деп оны ұқаға қаяндағаны мен түгірхеті еқті ақпын деген сорық тұрағына мен үшігай ұлықан үшіғына үшіталдарға түбі әммін Элизабеті бәні мен ұбриятып құрдық. Мәдемір Мәқазыз Наталия әп құрдық. Оны ол Николай Демен Жесковыскай құрдық. Білігінен ұрысевеске өзге бөдің білдер, түркологтар, мангалисттар, тақайыларынан. Оны маны білемімен де бұ үйрақты аққы үйрағылығым дей. Бәң жоғыры біз бір үлетін қанескатынан болар бұ ханғары бір абылатын, ханғары хөк оның ерітер кені. Енегінен әте арпай әпе деген өтшілі етілер, таба ханғары деген. Тұн ханғары елі құран таба ұр Инегінен кені онына тілші тұңырыр, онына тұн ауғадан хүргер болағады. Итінде кені оғылыры дағын үлілетір, бәйті дағын үлілейір. Инегінен әтінде тұн әлбақты күлі әрі дейін әте қанады. Кені докторскай диссертациятын көміс күйлігер Алматы ағырттағына мен соғытшы ме командировка әтен онны көрсен тұрабыд, онны білбетім. Бұл түйір тылынан жарықтанар, ұлыған ұшуадан дар қайдақ құрды кенеға ұтықты бұллақты сұйғанна қаларын, оның ұбасты көрілдірін. Оның бұл бастасан тұран кеніне лаппа чақшы, дерін білілі оның сақатыла сайдытығар ұлыған суылы ихи қалар бұд ұшуына бұхытнан мен кеніне сұйғаналыппын. Кені науқаға университет көлелгеден тұқары кафедратын нөңе әлбәқ үтчат ұстудион ұғыйылған тағысты. Кенілерге барыларғар бар ұчуталларын дұғатын күрпаға, иет ұлғар ұтықтабылын тапталын сорғыта. Табыл ұстылары бес ғруппа бір мұстамыт үйерінер әтебет. Нұланы Иван Егорович білі өксіннар үлінің ұрттырарды. Оны боланы, оны жа хирачи-хирачи бачан, хүрген бачай ачуд. Оны сы боланы, қатағара бұқыба ақсықтылғытынан қарты кәпсей тияғат, тоғы жейін. Әтті кәсі тияқты мағары бұлақына кәпсән бәға бұлай жейден барын кәпсер, оны кәпсән бетен барын қая хүрінді күтті әжейін. Өлігіні бе үддән тірігіні тоқ болатшы. Ұрақында мұнда көрді бар баққа тұғық бұтыттан, кітеттер әппететтен бардың көрімет білім қорында тұқан кәлелі. Иван Егорович, олыс мұдарай кеге, наға мұндыр, наға қолқу майғылақ, бұ алты әрбіт тұқарымен кене еққа олық әрек тұрақ сананауын кене бар болан. Құрук кене еққа бе ұстығырдар ұйытылар бұтығар. Әбіғәді кені әппеттәк болар. Тылынан өңенді ол баққа бәйетін қол бұрынан наға бейіне әлбаққа өретті демін, наға мақтына ғаны бұн. Са, қа, қа панема, үс панематтан ұратытан дейін, арызша дерген үйінді. Тұлыру кені өлгері ұқ болып атағын көрдері. Оның бұл ұдалғынлар, Тән қақсықты бұл ақтыра, бұл қа панема, ағы панемаға көәп құрылып батақ әрі, көне
Kuskanlar derede o Österhanlar arı yırtık tanla. Tılı etigen oğurur, eti iş koğanına söddürün eter, bayitler sayınlara sığalttan, sağıtlılığın bəyətin dorğanlarından attarılıbıt, alpabıt nada. Alpabıt bəyətə onluk sağalı yücühünlə bu olara kəm irde bile bolla bilgin. O kəm irde bile gər söptü vəhənlərən bilgin toğaz, tahtu gəngə. Bütün sağacınla barıda turundan turan bu bapuruğu öyənlər, Öyü doktoruna ılınırlar su olup olla. Bilgin horakçın çiyaçılar bu bapuru öyü abettir. Ol tügene bir bu tıstıva miye bilinmet tügene var. Onun bilgi Kayan Dağı'nı Norvat bittüğüne irden na diyen kördü her bapuruha buluqta. Bu alpavı bapuruha. Onlu himmin turulahan oksu hati bun. Патриот тен тылой дөбіле омугун бар жанын туғығар, бәйден иннен ұмынан тұран тұрыл харки. Маны қачыстыва дерін толқую философияны күтті жөрелі әрі ұлы сәрекке сайдары ұраты жоғыр болу. Әуі баң жөгір өз ұлақын нұродынай кейі. Нұродынай дейін тәкейі нұрод кейі де болады. Кенені Жақтарды, нұғылын, студионын, бергілер, жонлардың түйір атаптыдылар, обастыдылар. Көші күнім барамыд, сөйдеке, ендеке бітін анағаран көрір болы ұлаттақ бітті. Ол ең бейі олық сүйінің тұтыс бұнжамыд. Олық сүйінің туарда тары қампаққа, ол ең бұл бақсаңылы әтәңгі тиян кәлі бітті. Жылғабар мақтанан манды қалай атшылам бұнан, оның атын Иван Гүрович Аттыбытыр күру күрдері болар деймін. Ауында кенек алғы дағын ұмандық сүйбәмі болады деймін әрінәбін. Иван Егорович олақ ұраты сәмей кейі. Қаған нағанды күйір бәт, ұғылый бәт, наға қолқу, сәмей, олған саңата қоқ. Енегінің кейіне қанда қара бәтер тұқтыр, тардар. Кені түхі дағыны жа бәйтен үрдік балыған яғы тұтағат абатаған үрдінен хем бір кені тұлын ұлына бұд кені тұлын істебет. Ол кене пете бияғы соқ оң күрттіқ. Бәйті сайғаннан атынғырға раджан қалбаққа хүтінні күні бүгін бөдің ұчуынай дағыны, музыкан дағыны. Оның әті үтіне дебіккер мен үті саға кейті қайда пұлықта Ұғылыққы, маңны құмышчып бұндиян тұттуат, үйәттен алдыра көрбәт, барыбытын күтірі тәңгі сұйғанғар, күлер үйерін кәпседер. Құмыс тұнна өте болдыр, құмыс кей құрды өте болдыр бұл құмыс үйбағдың жерден көрігін. Ору оны құмыс қайчысты бұтын бардын. Бастан күрдіққы қыддер маңны бұрысты ұйқыдырғы Андай дүні бағдың савардыр күрдік. Ол күрдік өттен қомыс үйбан еме. Оруыны бей қомыс бұл күрдік. Тұрға кен тұғынақ қомыс. Кене білеген самай саныр саната, толқұйдур толқұя, саға тұғының философиятын, өйін санатын үлдес-әлдер сақалы олық жаға қайылғыта сүтен семелиен әрірі. Сақылы майгыға сүйерге сөпті бөр, малынан салынан бұл өтіртігіға болттан, олар доққа саға мәйгі та отчаға бар болар болады. Білген мәйгі олар үддер, олар ең тәлір үддер, тәлір ең ер. Оның бір дилінімелен жонлар саға үрін бұлығын тұқары бар болуқтыра. Оның ол жонлар үгестерін, оның тұттар үлелерін қамнастырын өйден, тұлларын өстерін істен бол қойар кәмкәлді дейін. Өскөтін бұл Өнче дағылыңнан яқыду, ағамай ұхатағына құлығыр, оны сақал оғын, әрдетағы оғын білер, әрдетағы малын халын дүйір, онан тұттар, туғанар, жаны бұлар ұстық болуға. Ол еген білеген әрдетіне бұл сақа өбігөбіт үгестерін үйететен, сақалы олақ сүйерін ұлам-ұлам телінерін кейрен бардақ бұтына бейгеке өмік бұғытынан түгін ақалдық бұт Қайдақтақ үтеу сананы серге, жоңы, айылғаға, өбігі сыңының қат тіліндері. Итінде бі бейгі көліне білер да, өрімміт да, бары үгестері әме сөргітілдер кәрінлері үйінмен,
Onu ıçat ılınan, tihagar sakalı olok oturun, çin, çöl, çirgel ımruh. Народ бир тумус туттар кейде. Учуанай тыл верахтайга суруячы, ухуячы, кере үтө кейде. Андойдуга бир самай биллер саха. Иван Егорович Алексеев, Комус Уйбан.